rok hwnkhe to joto duljak aphuru somoio. Kintu maximum chwrai tabok borok hwnkhe to duljakya, 40 bosorni chwrai rok, 50 bosorni omorok, borok hwnkhe to nukdrok. Hwnkhe aphuruni jorani borok si choba khaiwi, 17 bosor choba khaiwi ADC tobowi rwmankha. Tini chwng ADC kwrwi hinkhe agi chini oro pung paibile hai si. Chwng bomo hai obostha wngkha mung, kolpona khaidi hai si. Aphuruni leader rok uansugwi choba khaiwi ADC rwya hinkhe chini ADC bisingo ba thung borok pung paibai kha mung borok mangno phaiwi. Tabo hai khe chwng meeting se khailai manglak. Meeting se khaimaya wngkha mung. Tini chwng meeting sano ma khaiya ja situation ek somoyo wng thangmani no o ADC ni omo bai no kasujak kha. Hingke tabok chwng chini area simi aswk hwnwi khong kaiwi tongma bai wngya. Chwng rang nango takni jugo tikinani hinkhe. Rang nango, agi hinkhe lekha phwrwngya bang mai simi chama bai phano thang tongmao. Chini okra chakra chini ma pharok ba rang nangya bwle aphro. Mai bor di, hok khai di, chabai maya, nungbai maya hai si. Borok hai kheno tongo, bwsa lekha bo phwrwngya. Chwngle tabuk lekha phwrwngwi bwsano bobisot swnanani bagwi, borokni career swnanani bagwi chwng ma uansuknai. Tabukni jugo tikinani hinkhe, aphuruni jug hai hok hawi mai chai simi thangliya bwle tabuk. Chini hok hokjaknai bo kwrwi kha, kheto bo kwrwi kha. Dini din komi thang pai ha. Khoroksa buma buphani boni bwsa si mak thang ma bwrwi khe phaio. Nini jodi ek kani tong ha khe bwsa mak thang khe nwng bwswk bono baknai ba. Jono kanisa thwkliya bwle bwsarok. Hingke tabuk o jaga bwsano roi kwlangma bai chini bwsarok thangliya. Chini bwsani bwsa, bwsani bwsa khe phainai bwle. Hingke kwbangma wng thang painai hingke chwng tabuk ekmatro upai chini bwsano bobisot swnamna hinkhe chwng education no important ma rwnai, lekha ma phwrwngnai, lekha phwrwngwi competition bazaro nwng ma tikinai. Hingke boni bangwi si tabuk chwng chini bubagra nijini bwsa, chini bwsano bahai khe bwskango kaham bobisot swnamnai. Boni bangwi si o choba. Tini nwng nini bwsano hamjagwi English medium school o rohormani hai. School medium o rohormani ortho tamo ba? Ani bwsa English kwrwng wngkha hinkhe joto jaga chakri manai, business khaini opportunity wngnai. Bo si ble baire thangbo, Bangalore thangbo, Delhi thangbo, borok chakri naimao. Tini Bangla pore ha hinkhe nini kuno jaga tabuk samung nangliya. O economically develop kwrwi hinkhe nwng lekha phwrwng maya. Rang puisa kwrwi hinkhe nwng lekha phwrwng maya. Rang puisa tobowani bagwi hinkhe chwng chini political rights nango hai se. Rajnoitik odhikar kwrwi hinkhe rang phaiya. Hani mangsi chini bubagra tabok o choba khaio. O choba Tipra Mothani simi choba ya. Baksa uansuk tongo BJP khainai rok hinkhe, omo Tipraland samani, Greater Tipraland samani ba Tipra Mothani bangwi si. Tipra Mothani bangwi ya. Joto Tiprasani bangwi. Oro chwng Greater Tipraland ma hinkhe Tipra Motha bo khaimao, Congress khaimao, CPM khaimao, chwng bai chwng khaimao hai si. Ar oroni o rang sokphai hinkhe, direct funding sokphai hinkhe joto benefit wngnai. Tini VC election wngya prai bwswk bosor kakha ba, 6 bosor kai tongha. Tak porjonto VC election khaiya. Omo chwngno swklwgwi tongmani hai se. Hani bangwi chwng kaham khe chwng choba ma khainai. Choba khaiwi bwskango bahai khe chwng mukti wngnai bono ma nainai. Tini BJP phainai, CPM phainai borok twma sa phainai ba Tipra Motha o joining khai khe nirokno nok tangwi rwnai, rega tang rwi yaknai, bahai mangsi. Chini je jaga MLA tongo, chini je jaga MLA tongo, aro jaga o ba CPM wngthung, Congress wngthung, jotono khaidi hinsi chwngma dagwi tongo. Chini Maharaja hakhe se dagwi bo. Tiprasa bai Tiprasa koisano ta khakdi hinsi chwng dagwi tongo. Hinkhe orono pherlaimung Tipra Motha hinkhe joto Tiprasa hinkhe thansa khaini hin sao, jotono facility roni sao, borok khe Tipra Motha khai khe rega ta tang rodi, nok ta rodi, bura bata ta rodi hai hwnwi sanai. Hinkhe oro si borokni pherlaimung. Agi CPM ni amolo jemon party no twi kailai panda o porjonto kobokliya ble. Borokni neta si sokphainai jati gosti nok gana gini sokphaiya. Bo CPM khaiya hwnwi aphuru nahojaya. Hinkhe party bai chwng bwswk kaklai phaikha naidi. Hani mang tabok Maharaja hinkhe sao party bai tabok ta kaklai di. Dormo bai bo ta kaklai di. Christian, Hindu, Muslim, je phang thung, Buddhist wng thung, ta kaklai di sao. Tini chini orni BJP neta rok jephru phru sakhe Khristan ni birodhi, jephru phru Khristan birodhi chwng khwnai tong ble, jephru phru sakhe, othocho Khristan khainai phano bono loge rwphre tongo, buchiya hai se. Khristan hinkhe ST tana hi si prochar khai tongo. Tarpore bo bono loge himwi tongkho. Hingke chwng ma buchinai je Khristan Hindu khaio hwnwi chwngno khagwi bui sason khaio. Agi party bai khagwi sason khaio, tabo Hindu Khristan hinwi khagwi sason khaini nai. Chini bubagra jephru phru sawo chwng jati si kotor, Tiprasa si kotor. Na nini tamo sinai Molsom, Jamatia, Koloi, Debbarma, bo hai khe chini kunu kwrwi, chwng joto Tiprasa bo si. Aphuru si chini nahormung success wngnai. Hingke chwng tabuk uansuk thai, bubagra hai jotono twi dulwi kok sanai samung khainai seba tongba chini Tripura o neta. Chini oro phai si neta kotor kotor bason rwi tong phaiwi. Udaipur o thangdi, Agartala thangdi, borok mungsa kok samaya. Siri, buini tola hingke tola no hai si. Hingke oro simi si chwngno o khagwi ri o simi si power do. Nono nok tang rwnai rega tang rwi hi homani bo simi si power. Toi phedi ba oro lama kaham khainai, nini hospital kaham khainai, school kaham khainai hi toi phedi ba aro hingke boni power kwrwi zero. Chwng tabuk ADC o direct funding rodi hi homani. Bono porjonto borok kok sarak ya hai se. Tini Roman script ni bagwi kok salai. Bono porjonto borok kok sarak ya. Tini chini Tipra Mothani le phataro bo kok sao, assembly bo kok sao, lama bo kok sao, chini dophani bagwi. Agini CPM montri neta.